Tōprak ainikien eo an ṃwiin kōn kabbokbok. Aet Irooj. Nōbar eok Irooj. Nōbar eok Irooj. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Iṃaan mejaṃ O Anij ḷapḷap Jememwōj ilañ, kōmij kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn mour im ājmour. Koṃṃool kōn rainin eṃōj aṃ kōjenolọke. Ej juon raan eo ekwōjarjar. Koṃṃool kōn iọkwe eo aṃ ejjab jeṃḷọk jān iien ñan iien. Koṃṃool kōn aṃ kar pād ippem ilo juon iiō eo ej jeṃḷọkḷọk, kiiō eñin kwōj bar. Koṃṃoolol kōn aṃ bar maroñ tōpar ilo juon iiō ekāāl, Irooj. Jar kōn aṃ Jetōb Kwōjarjar. Kōmij aikuji, kōmij aikuji iien otemjeḷọk. Lewōj jej ilo rainin Irooj. Jān jinoin ñan jeṃḷọkin iien in bar juon alen. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Jiṃor ba amen ippān doon. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Im inaaj kōjeañ ilo Sam ej ba, kwaar kotak būroṃōj bwe in lañlōñ im eab. Kwaar utūk aō nukun liejlaḷ im nukunukin lañlōñ. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Jouj im ñe kwōmaroñ tōl kōj juon alin nōbar ilo ad pād wōt im jān Anij im nōbar. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ñe music emaroñ tōl kōj ilo juon alin, ad itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Anij eṃṃan ñan eō, iba jemān ebare. Iba jemān ebare. Iba jemān ebare. Elukkuun eṃṃan. Amen. O, koṃṃool, koṃ maroñ jijet. Joḷọk bōd ilo an choir wōnṃaanḷọk wōt, koṃ maroñ bōktok jaba ko ad. Ikōṇaan kile Anij im kaṃṃoolol e, kaṃṃoolol rūkaki in jemed ñan letok iien in bwe bōk kuṇaer ilo juon wiik. Ak iban bōk juon iien aetok ak inaaj leḷọk ñan rūkaki in jemed bwe en bōk ijin im wōnṃaanḷọk. Jemaroñ ke bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij eo āinwōt ri kōjparok e kōj ilo maroñ in tōprak ilo Sunday in, ejjeḷọk utaṃwe. Anij ekar pād wōt im kōjparok kōj, amen. Ewōr jet ej kaṃṃoolol bwe ej mour im tōprak wōt rainin, ba amen. Theme ad ilo iiō in āinwōt ad kar kwaḷọk, ñe ewōr juon aṃ Baibōḷ, ikōṇaan bwe kwōn edekḷọk ñan bok in Hibru. Ālikin kar jar im pukot tūrin mejān Anij, Irooj ekar kaalikkar ñan eklejia in ia eo jen jutak ie ilo iiō in. Elōñ theme ko jej kar, motto ko jej kar mour kaki ilo iiō ko ṃaantak. Rekanooj in eṃṃan im rekar jipañ kōjeañ, im ña ij tōmak ke iiō in Anij ej bar leḷọk kōj ñan juon motto ekāāl, eo me ej laajrak ilo bok in kōnono in an allōñ in, ak ilo jar in ṃaan iiō in an eklejia, ej pād ilo bok in Hibru 12 jebta kab 1 eoon. Ilo aolepen eoon ṇe ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono āinwōt in ej ba, innām bwe ri kōnnaan āinwōt kōdọ eḷap rej kapool kōj, jen barāinwōt joḷọk men otemjej reddo. Amen. Im jerọwiwi eo enañin kapool kōj. Im jen jeorḷọk ñan Jisōs, joḷọk bōd. Innām jen kijenmej im ettōr ilo iāekwōj eo eṃōj likūte iṃaad. Amen. Im ikōṇaan bwe kwōn focus e phrase ṇe ijeṇe ilo laḷḷọk in jeṃḷọkin eoon ṇe ej ba, jen kijenmej im ettōr ilo iāekwōj eo eṃōj likūte iṃaad. Motto ad ilo iiō in ej kijenmej im ettōr ilo iāekwōj in. Amen. Sister Margaret, ilo jerbal in jej ej brother im sister. Amen. Jej ej brother im sister. Hibru 12:1. Phrase ṇe me eṃōj an kar rūkaki riiti, ej ba, kijenmej im ettōr ilo iāekwōj in ej pād iṃaan. Kijenmej im ettōr ilo iāekwōj in ej pād iṃaan. Elōñ men ko renaaj itok im kapañ kōj ilo ad ettōr ilo iāekwōj in. Elōñ wāween ko renaaj waḷọk ñan kōj. Ak jab meḷọkḷọk bwe armej eo ej kijenmej im ettōr ilo iāekwōj in, ekwe eo enaaj bōk tōpeo. Amen. Im elōñ unin ḷōmṇak ko iar bōktok ñan kōjeañ ilo raelepen rainin. Ḷalem unin ḷōmṇak ko iar bōktok bwe kōjeañ en kōḷmānḷọkjeṇ kaki, eḷaptata bōki im mour kaki. Ikijjeen naan in kijenmej. Nōṃba 1, kijenmej ilo eñtaan. Kijenmej ilo eñtaan. 2 Timote, 4 jebta, kab 5 eoon. Jouj im lale ippa. Jeḷọk bōd bwe kwōjeḷā mej eo ej ad baj jidik bwe ijaje ta eo ilowaan eo emetak. Ak kaṃṃoolol Anij bwe enaaj jako. Eṃōj ad jar, Anij enaaj kōmakūtḷọk bwe en jako. Enaaj, eṃōj an uñūri. Im joḷọk bōd ñe ej ad in tab, ak enaaj riit ak ña ij kajjioñ joñan wōt aō maroñ. Āinwōt aō ba, 2 Timote, 4 jebta, 5 eoon. Emālōtlōt, jej aikuj in bar repeat-i bok eo, jebta eo, eoon eo. 2 Timote, 4 jebta, im kab 5 eoon. Ej ba, ṃōn in ej bōk jān 4 eoon. Renaaj eḷḷọk jān aer roñjake ṃool eo im kōṇaan roñjake wōt inọñ ko. Bar juon alen ej ba, renaaj eḷḷọk jān aer roñjake ṃool eo. Ewi ṃool eo? Jisōs. Ejjeḷọk bar juon ṃool ak kōn Jisōs. Im kōṇaan roñjake wōt inọñ ko. Inọñ ko, kwōjeḷā inọñ ko, ḷōḷḷap ro rekōn inọñ jeṃaan. Ak inọñ ko ke an tiṃoṇ. Ejjeḷọk tokjāer. Ilo 5 eoon ej ba, ak kwōn irooj ioṃ make ilo men otemjej, kwōn kijenmej ilo eñtaan im kōṃṃan jerbal in kwaḷọk kōn naan eo eṃṃan. Im kwōn kōṃṃan jerbal ko otemjej kuṇaaṃ āinwōt juon ri-karijeran Anij. Ña inaaj bar riiti. Ak kwōn irooj ioṃ make ilo men otemjej, kwōn kijenmej ilo eñtaan. Eñin point eo. Ak unin ḷōmṇak eo kein kajuon. Kijenmej ilo eñtaan. Im kōṃṃan jerbal im kwaḷọk kōn naan eo eṃṃan, im kwōn kōṃṃan jerbal ko otemjej kuṇaaṃ āinwōt juon ri-karijeran Anij. Kijenmej ilo eñtaan. Naan in kijenmej ej meḷeḷein eñtaan aetok. Ilo kajin pālle ej ba long suffering. Long suffering. Eñtaan aetok. Ewōr ruo eṃṃaan iar bōktok kōjeañ in kōḷmānḷọkjeṇ kōn wāween aer kar mour ñan Anij im jerbal ñan Anij im kōṃṃan ankilaan Anij. Juon iaer Job. Jejeḷā bwebwenato in Job. Ilo an kar eñtaan kōn wōt ko an jān mañin ñan lọpiden neen. Anij ear bōk aolepen ajri ro nejin 10. Im ear bōk men ko ṃweien. Im ḷamōjin wōt jān mañin ñan lọpiden neen. Juon armej ñe ej wōt, juon wōt wōt ipein ak ineen ak ejañ. A ekōjkan Job? Job ear jab kwaḷọk juon naan. Kōnke ear kōjparok būruon. Job ej juon armej eo me, armej in Anij, ewānōk mour eo an. Im ejjab kōṇaan bwe en kọkkure būruon. Meñe mālejjoñ in ear itok ñan e. Āinwōt ba tej in ear itok ñan e. Bwe mālejjoñ tej. Ak ear depij wōt būruon im jab kwaḷọk juon naan. Ear jab ba imetak. Eṃōj aō jerbal ñan Irooj. Ear lale, epād ilo bok in Job 2 jebta. Kōrā eo ippān Job. Ekar ba, ḷe Job, etke kwōj bar jerbal wōt ke kwe kwōlukkuun nañinmej, kwōlukkuun oktak, kwōj ṃool kwōḷak kar jerbal ñan Anij. Etke kwōj jab kanejnej innām mej? Ta eo Job ear ba? Ñe en kar bar juon eṃṃaan elukkuun jeptake. A Job ear ba ta? Kwōj kōnono āinwōt juon kōrā eo ejajeḷọkjeṇ. Ear lukkuun depij būruon. Ear lukkuun kate ilowaan eñtaan im kijenmej kōn wōt ko an. Imaroñ in ba ejjañin jān raan ñan raan, metak jān raan ñan raan. Wōt ko an rej bōtōktōk. Toorḷọk kōn bōtōktōk bwe im emmed bwe remetak. Ear lukkuun eñtaan. Ak kōn an kijenmej, Anij ear leḷọk ñan e jeraaṃṃan ḷapḷap. Double portion. Ear bar kōjepḷaak men ko me ear bōki jāne. Ear leḷọk ajri ro nejin, 10. Men ko ṃweien, kōt, jiip, ta ko wōj. Aolep kain men in mour ko ṃweien im ṃweiuk ko, gold im silver. Meñe Baibōḷ ejjab record e ak ij tōmak ke ear kōrọọlḷọk aolep kain. Kōnke ear lo ke Job ear anjọ jān mālejjoñ eo ear waḷọk ñan e. Ear jab dike lio ippān im ṃan lio ippān im ba. Ak ear ba, kwōj kōnono āinwōt juon kōrā eo ejajeḷọkjeṇ. Kōnke ear dāpij wōt mour eo an ilowaan wānōk, im ilowaan eṃṃan būruon, im ilowaan yokwe Anij. Kwōj ke yokwe Anij? Anij ear ke bōktok eok ñan lọmọọr? Aet, ear bōktok eok ñan lọmọọr. Kōnke ej yokwe eok. Im kwōn bar yokwe. Amen? Amen. Kein karuo, unin ḷōmṇak, ej ba tōmak im kijenmej. Tōmak im kijenmej. Hibru 6:12. Jouj im leḷọk ñan Hibru 6:12. Lale ilo Baibōḷ ṇe aṃ. Ñe kwaar bōktok aṃ Baibōḷ, ekwe jillọk im lale. Hibru 6:12. Eṃṃaan eo kein karuo, im iar bōktok bwe kōjeañ in ḷōmṇak kōn bar mour eo an, Ebream. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti ilo 6:12 ej ba. Ṃool Irooj Jisōs. Ej ba, kōmij jab kōṇaan bwe koṃwin jowan, ak koṃwin āinwōt ro rej tōmak im kijenmej. Tōmak im kijenmej. Inaaj bar riiti ej ba, kōmij jab kōṇaan bwe koṃwin jowan, ak koṃwin āinwōt ro rej tōmak im kijenmej. Innām koṃ naaj bōke men ko Anij ear kalliṃur kaki. Ekwe Ebream, Anij ear kalliṃur ñan e ke enaaj kọọrḷọk ineen āinwōt bok ko ipar ijet im iju ko ilañ, joñan an lōñ. Ebream kar juon ri tōmak im ej jemān ri tōmak otemjej. Ear kijenmej wōt ilo an tōmak Anij. Ke ñe Anij ej ba men eṇ, eban riab. Ejjeḷọk juon naan Anij enaaj riab kake. Aolep naan ko me Anij ej ba, reṃool. Amen. Im Anij ear kwaḷọk kalliṃur eo an ñan Ebream ke enaaj kọọrḷọk ineen āinwōt bok ko ipar ijet im iju ko ilañ. Joñan an tiljek Anij kōn kalliṃur ko an. Jet iien ñe jej kalliṃur, jekalliṃur innām riab. Ak Anij eban riab kōn kalliṃur ko an. Amen. Amen. Hallelujah. Amen im jab amen, ak ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk kōn naan in Anij. Unin ḷōmṇak Kein kajilu, kijenmej im kōṃanṃan ankilaan Anij. Kijenmej im kōṃanṃan ankilaan Anij. Bar leḷọk ippa ñan Hibru 10 im 36 eoon eo. 36 eoon. Hibru 10:36. Ij wōnṃaanḷọk wōt im bar riiti ñan kōjeañ, ej ba, koṃij aikuj in kijenmej bwe koṃwin maroñ in kōṃṃan ankilaan Anij im bōk men eo ear kalliṃur kake. Inaaj bar riiti tok ñan kōjeañ, ej ba koṃwin aikuj in kijenmej bwe koṃwin maroñ in kōṃṃan ankilaan Anij im bōk men eo ear kalliṃur kake. Ta eo ear kalliṃur kake? Enaaj bar jepḷaaktok im bōk kōj. Ro jeiū im jatū, aolep iien jej ba naan in, jej jab pād ilo jinoin iien im lukkuun iien, ak jej pād ilo jeṃḷọkin iien. Anij ej letok iien ḷapḷap bwe kōj jen kōpooj mour kein ad. Ta ṇe ilo 37 eoon ej ba, wanlaḷwaj wōt bwe en lukkuun mālij ta in me Anij ej kalliṃur kake. Bwe āinwōt an jeje ko ba. Bwe āinwōt an jeje ko ba. Ejjab ña eo ña ij ba. Anij eo ej ba ilo naan kein an. Bar jidik wōt iien, im eo ej itok enaaj itok, eban ruṃwij. Meḷeḷein bwe ej ba, jidik wōt iien, kōj jej pād ilo bwijin bwijin iiō, iien, iiō, allōñ. Ak jidik wōt iien, kwō ban jeḷā ñāāt. Ejjeḷọk juon ejeḷā ñāāt eo an jān ij kōṃṃane kalliṃur eo an. Meñe Jisōs Nejin emake wōt. Meñe enjeḷ ro an ijo ilañ im rej nōbar iien otemjej. Āinwōt ear bar nōbar ijekein ijin ilañ. Ejjeḷọk juon ejeḷā. Eṃōj an kakōḷḷeiki im make ilo naan kaṇe an. Ke ejjeḷọk juon ejeḷā raan eo. E wōt kōn plan kab karōk eo an. Kiiō ej ba, bwe āinwōt an jeje ko ba, bar jidik wōt iien, im eo ej itok, enaaj itok, eban ruṃwij. Amen. Jen ṃōk leḷọk elōñlōñ kabbokbok. Kwō pojak ke? Epojak ke mour ṇe aṃ? Ekwe uwaak eo epād ippaṃ. Jidik wōt iien im Anij enaaj kōṃṃane plan kab karōk eo an. Unin ḷōmṇak kein keemān, kijenmej ñan jeṃḷọkin iien. Kijenmej ñan jeṃḷọkin iien. Lale ilo Jemes 1 jebta 2 ñan 4. Jemes 1 jebta 2 ñan 4. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti, ej ba, Jemes 1 jebta 2 ñan 4. Ro jeiū im jatū, koṃwin watōk koṃ ri jeraaṃṃan. Ilo iien mālejjoñ otemjej rej jelōt koṃ. Mālejjoñ. Tej. Anij ej letok tej ñan kōj iien otemjej. Ej lale eo joñan tōmak kein ad. Jebbeer ke, jeṃōk ke, jellu ke. Jejeraaṃṃan wōt. Inaaj bar riiti, ej ba, ro jeiū im jatū, koṃwin watōk koṃ ri jeraaṃṃan. Ilo iien mālejjoñ otemjej rej jelōt koṃ. Kōnke koṃ jeḷā bwe ñe tōmak eo ami ej anjọ ñan men in mālejjoñ kein, ej waḷọk ami maroñ in kijenmej. Ej waḷọk ad maroñ in kijenmej. Innām ami kijenmej en pād ippemi ñan jeṃḷọkin im jab ṃōjṇọ bwe koṃwin weeppān im iiō im jab likjab. Ami kijenmej. Ami kijenmej en pād ippemi ñan jeṃḷọkin im jab ṃōjṇọ, bwe koṃwin weeppān im iio im jab likjab. Ekwe ilo iiō eḷọk, ij tōmak elōñ likjab ko jaar kōṃṃani. Ak kōnke Anij in ad ej juon Anij in tūriaṃo, juon Anij ejouj, juon Anij eṃṃool, im ej meḷọkḷọk bōd ko ad. Ak eṃṃan eo in kōnke jej jar iien otemjej im kepaak im kajjitōk bwe en karreoik kōj jān ṃōjṇọ ko ad. Im ilo ad ioon men ko me reppen, mālejjoñ ko, jej anjọ jāni kōnke Anij ej letok tej im lale eo joñan tōmak ko ad. Ilo ad tōmake, ilo ad lōke im kaṃṃoolol e kōn an kōjparok kōj im kake men otemjej ilo kōj. Amen. Hallelujah. Im unin ḷōmṇak eo āliktata nōṃba 5, ej ba kijenmej, kijenmej ṃae iien Irooj enaaj itok. Kijenmej ṃae iien Irooj enaaj itok. Jemes 5:8. Lale ilo Jemes 5:8. Ej ba, Jemes 5:8 ej ba, barāinwōt koṃ, koṃwin kijenmej. Ami kōjatdikdik en ḷap bwe raan in itok eo an Irooj epaak. Aṃ kōjatdikdik en ḷap. Kwōj ke kōjatdikdik kōn juon mour eṃṃan eo me kwaar bōk Jisōs bwe en aṃ ri lọmọọr im kwōj juon ri jerbal ñan Anij? Ekwe, en ḷap aṃ kōjatdikdik bwe raan in Irooj epaak. Ña ij kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan. Naan karkaki in etok theme in adeañ, kijenmej im ettōr ilo iāekwōj eo ej pād iṃaan. Kōj wōj jej ettōr kōn wa kein ad. Bōtaab jab meḷọkḷọk bwe Jisōs eo ej captain ilo wa eo aṃ. Juon armej Jisōs ej captain ñan e. Kaṃbōj eo, naan in Anij, Baibōḷ in. Āinwōt an kar rikaki Anju kwaḷọk. Ña ij kaṃṃoolol Anij kōn naan in bwe emaroñ in kaketak kōj im kōṃṃan bwe jen ettōr. Kwōnaaj lale juon ri aikuj raṇ, reban jujen turañ innām itok im ettōr. Elukkuun naaj kōjak. Ta ko rej kaddoik er? Jujen turañ eo. Ekwe ejjeḷọk oktak ilo mour in Jetōb. Ñe elōñ men ko me rej kaddoik eok, share e im eḷaptata kajiṃwe ippān Anij. Amen. Amen. Jete rej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin? Jen ṃōk bar leḷọk elōñlōñ kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Ekwe eñṇe ej unin ḷōmṇak ko ḷalem iar bōktok bwe kōjeañ en katak kaki im bōk bwe en adeañ guideline ñan mour kein ad. Kwō bar itōn bar ṃōjṇọ jidik, kwō bar ba, ekwe raar ba jen kijenmej im eñtaan. Kwō bar itōn bar ṃōjṇọ, ebbeer. Ke enaaj itok men ko, ḷañ ko, enaaj waḷọk wōt ḷañ im typhoon im men kaṇe. Matōrtōr, kiojaḷjaḷ, renaaj waḷọk wōt. Ak kwō ba, raar ba kijenmej im eñtaan. Etke Job ear kijenmej im eñtaan? Kōnke ear yokwe Anij im ear yokwe būruon bwe en jab kwaḷọk juon naan ṇae Anij. Ear jab kōṇaan kōnono ṇae Anij. Ear kōṇaan wōt mour ñan Anij ilo jiṃwe im ṃool im weeppān im tiljek im wānōk. Amen. Kiiō ña inaaj leḷọk ñan rikaki in jemed bwe en itok bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk wōt. Anij en kōjeraaṃṃan aolep im koṃṃool. Happy New Year.